salah satu contoh kelapa rekan kelapa hibrida tapi dobana malah badan tio kakok tabang kalai lah di pacik lape juo di ma bagayu itagura ndak manjala bobok sarai antah di majalah nan kaluru tapi dobana malah badan tio kakok tabang kalai lah di pacik lape juo di ma bagayu itagura jai taga dinan kareda tagaru ya, Dendang Perantauan.